Entsile siis nagu ratas ütles 15 spinni. Pigi rongs ja ratas. Mhm. Seda saab käivitada meil siit ja kui tuleb 10 tavalist ja 5 käsitöö keerutust. Keerutust otse. Aga siin tuleb selline võite, et mina ütlen, et hakka juba otsima seda panga arvet, et siit peaks tulema üle 8000 euri. Otse kalamajast. Peaks, jah, peaks. Jah, et siis nagu 16 000. Ja tuleb poolumäng. Ei, nüüd. No, ei. Midagi ikka. Midagi tuleb. Algajale, aiapidajale. Ikka veel seisavad. No üks veel juurde, jah. Nüüd on meisi... No siis ta peale mingi 40. Ma see tähendab seda, et me peaksime plussi jääma vist. Muidugi jääma. Me alustasime 1-1-1. Bonus. Aina teeb valdideks jälle. No jah, nüüd on valdi juurde vaja. Tuli. Super. Oh, tuli, midagi tuli. Jah, ei, siin kas on... Kas need jäävad ka nüüd alles? Jäävad alles, jah. Ja. Nüüd on vaja veel ühte valdi. Tuli. Hoiame. Viis otsi valmis pangakonto number siit oma nimi. Siit tuleb pläkine. Sest et siit sa saad korralikult raha. Tavai. Tavai. No, mina ütlesin, siit tuleb 7000. Mm-hmm. Kolm. Rahapass on koos. Rahapass on koos. No. Küll see teeti PU ja küll mul on tõepoolest on veidi delay, aga ta ei ole kuigi pikk, ma arvan, mingi paar sekundit on mul. Paar sekundit, jah. Võib-olla isegi vähem. 512. Kulmi, super. Ja põmaki. Tule siia. Hakkab jälle pihta. Eens, kuule, äge. Eens, pane võtame Eens sadamani tühjem arve number selle pärast. Tuleb veel viis keerutust. Viis keerutust on veel, siit võib igast asju juhtuda. Anna boonusmäng veel, Eens. Boonusmäng. Tahaks näha küll siin seda boonusmängu. Teine. Kolmas. Tavai! Ja tuleb! Bonus! Ja ta tuleb! Ja ta tuleb! Tuleb! Anna valdid! Siit hakkab jälle valdi juurde ketrama. Nii, kaks keerutust on veel peale neid. Näe, tund rohk. Kaks keerutust. Nii, siit on valdid. Kõige väga hea mäng, kelle ma peaks mainima. Ja need jäävad seisma aine. Ma tahaks loota, jah. Või ei ole või? Ei vist ei need ei jää, vist ei on teistmoodi. Nii ja viimane keerutus. Vajuta ei. Bonus! Nii. Lubas. Aga nüüd on veel lisa keerutus. Aga see pole... Ja ei tulnud. Ei olnud abi. Nii. 1669. 1669. No, ma edistab kohe natuke nagu matet ja arutan välja. Aga midagi sa said. Midagi viskut sa said. 669 ja lahutan ära 1115 ja selleks on 554 eurot puhast, selle jagame kahega ja saame 277, ümardame sinu kasuks 280 eurot.